Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 2 tarík, 10 mac, 2024, fura Rohingya koumor muúntu añí kessú hóbor loiyaré házir óiyi. Bangladecór rifuzi kemor mazé dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorér APBn fulic loiyaré, RSO loiyaré, hás gorí kem 17, 18, 19 ziyán asé, yiánor mazé RSO ek dhákottún, APBn fulic ek dhákottún, APBn fulicor fúañre RSOr fuain ó sair fañs zon asé. RSOr fuain ziín asé, ostoro loiyaré, híinor fúañre honó APBn fulic nái. Hás gorí RSOr fuain ziín asé, híin fosím dhákottu goillé, fut dhákottún APBn fulic loiyaré, RSOr fuain ziín ostoro sára asé, iín loiyaré goillé. Kem 17, 18, 19 eriya iínor mazé becá becí guli ókkol marer, otu garac ókkol marer. Hás gorí APBn fulic, RSO ziín asé, iín ettefak óiyoré kemottún ARSAre sáf gorédde bóle, ARSAre duñradde. ARSAye APBn fulicor théngor gus maijjé fán goríyoré, RSO walattún dhoóñr dhoóñr thiañr bostá ókkol háiyoré, kem 17, 18, 19 eriya ziín asé, iínor mazé becá becí guli fáyar ókkol gorér. Hás gorí goto háliya ekkán bídiyo tuillílam añí. Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyre maitte giyé dé. Te hás gorí ítara hodún Arkanor mazé goillé, ar hodún dhiyar mazé asé. Te hás gorí ítara yó dhoilla bodhoilla nathok ókkol gorér. ARSAre galali gorí gorí guli maredde. Bangladecór rifuzi kemor mazé, kem 17, 18, 19, 20r mazé APBn fulic loiyaré, RSO loiyaré, góliyoré, otu berac ókkol maredde. Hás gorí ítara target óilde, RSO walar target, agottú kem ziyán asé, yián bóle azad gorón. Kemoré azad gorí baade, dhiyaré azad goríbo, hár uggúa dhiya ziín asé, iínoré azad goríbo. Dhiyaré azad gorí baade, Arkanor zobinor mazé góliyoré, Arkan Rohingya Salvation Army ziín asé, iínoré mariyoré, duñraiyaré, Arkan híyan azad goríbo. RSO wala, onorá ki sópponot foijjó néki? Hé? Onorá dhoilla bodhoilla felaim furgaram goríyoré, kemottún ARSAre céc goríbolla, dhiyattún ARSAre céc goríbolla, Arkanor zobinottún ARSAre céc goríbolla, zendilla felaim furgaram ókkol gorór, Allaye honó hálotor mazé onoráre kamiyab no goráibo. Zeikká zo híkka mair háiba, Allar hókum loiyaré. Kiyólla mair háiba dé? Koumor boddua asé onorár uore. 40, 45 bosór foijjonto Rohingya koumoré besi besi, besi besi hái hái aiyódde. Aij foijjonto yó Rohingya koumoré besiyoré háibolla kucíc ókkol gorór. Bangladecór rifuzi kemor mazé Rohingya koumoré dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorór, kidnap gorí goríyoré 1 lak thiañ, 2 lak thiañ gunári lor. 5 lak thiañ asé zettú 5 lak thiañ lor, 2 lak thiañ asé zettú 2 lak thiañ lor, 50,000 thiañ asé zettú 50,000 thiañ lor. Ebbe nicót takkat 5,000 thiañ asé zettún 5,000 thiañ híin lor. Onoráre koume honó hálotor mazé maf no goríbo, uore Allaye maf no goríbo. Onorár thaim hañsá giyé goi. Onorá sóiyi gán buzíbolla kucíc goró. Na sóiyi mazé zodi aij foijjonto fori táikko dóite gile, Allaye tuáñráre añkurí thaimor mazé céc gorí félaibo. Dhoóñr dhoóñr RSOr komandar ókkol ziín asó, RSOr komandaror fúañre guragara ziín duñror, óde óde guragara gín moribá de. Dhoóñr gín bidecóttu táki, Bangladecór zobinot tákiyoré, koman di diyoré, onoráre zikká zikká zaito hoó, ikká ikká tuáñra zaiba, óde óde tuáñra mair háiba de. Tuáñra RSOr komandar ókkol, boddojjal ókkolor hotá fúni fúniyoré, onorá ze hórkot ín gorór, Allaye kamiyab no goráibo onoráre. Añkurí thaim. Arkanor zobinor mazé ARSAre duñraibólla kucíc goródde, dhiyattún. Arkanor zobinor mazé guli marodde, ARSA re maror buli buli hoiyaré otu barac marodde, Bangladecor refugee camp or mazé, camp 17, 18, 19, inor mazé otu barac marodde. Ki mone goror onora? Allaye kamiyab no goráibo, thaim hañsá aigiyé goi. Hás gorí APBn fulic, DGFI, onora ARSA walattún dhoóñr dhoóñr thiañr bajet ókkol hái hái, thiañr bosta ókkol loi loiyaré, ARSA loiyaré ettefak óiyoré, ziín Rohingya koumoré zulúm gorór, onora zulúm no goijjó. Thiañ foicá loiyaré jonnotot no nizaibó Allaye. Thiañ foicá loiyaré man somman kina no fa. Man somman loss óde. Thiañ foicá loiyaré jonnot no fa. Rohingya koumoré ze torika loiyaré onorattún sóola forer, kérmos ókkol gorá forer, hé torika loiyaré kérmos goríbolla kucíc goró. Beci zulum ókkol gorí felaiyó Rohingya koumoré, ar no goijjó. ARSA wala ziín asó Bangladecor refugee camp or mazé, uciyar ói zogói. Pablik zonogon zodi, pablik zonogon ziín asé, iín ettefak óiyoré zodi tuáñrar loi larái goródde óite gele honó hálotor mazé sekend ó tiki no faribá. Uciyar ói zogói. Otu barac beci maijjó, ar no maijjó. Buzí faijjó né? Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.